go jèrè respect her you go reap her love o. ìgbéyàwó dùn yéye jó when you know what to do jó sẹ́ni tó mú wọn látọ̀run jó ọmọlẹ́ from the Kogberegbe jó. ọlọ́run ló mọ nǹkan tí mo ṣe fún ọmọbìnrin tí ò lè fún mi ní gbẹ̀gìrì àmàlà inú ẹran pẹ̀lú ògúfe gidi tó yẹ ká jẹ ice cream lára káàkiri ẹ jẹ́ àlọ́gbé fún wọn kàn jẹ́ sórí bíi tèdè àmàlà àti gbẹ̀gìrì tó a máa jẹ́ náà ní kí la fẹ́ ṣe ẹ̀yin ìyá àti gbédé ẹgbàá o ká má lè jẹ àmàlà gidi jẹ kóbìnrin má lè ṣe àmàlà gidi fún yàn kóbìnrin má lè ṣe àmàlà gidi pẹ̀lú. ṣé ká kúkú lọ jàmàlà ṣé ká lọ jàmàlà ṣé kí n pè wọ́n lórí fóònù ká kúkú ọ jàmàlà kọ́ pé pàdé wá ń lé àbí ká lọ síbẹ̀ ká lọ pick it up. àmàlà báwo. bẹ́ẹ̀ ni àmàlà kákan jáde kó tó máa gbé all the time máa wà nílé kákan ní ká wá ní nice time níta ojú kò sí mẹ́rin ronú àmàlà. how. ẹ gbọ́ how. ṣé mo sọ kọ́kọ́ ni. owó ni how. ṣé gbogbo bàbá la máa jẹ heavy food ni. ó wá okay mi ò sọ kankan. ó tutù sọ. ìgbéyàwó dùn yéye jó when you know what to do jó sẹ́ni tó mú wọn látọ̀run jó ọmọlẹ́ from the Kogberegbe jó ìgbéyàwó dùn yéye jó when you know what to do.